Salut à tous. Voilà, on est au bord de l'eau avec le fiston pour une petite pêche rapide de quelques heures. Donc on verra s'il y a moyen de toucher du fiche. Pour cette pêche, j'ai une canne à la RRH, bille que je connais déjà et que j'ai déjà fait du poisson avec. Et une canne à la Spicy. C'est des billes que je viens d'avoir, je ne les ai pas encore testées, on verra si ça déroule avec. Donc pour aujourd'hui, je vais vous parler un peu plus de la RRH. La RRH, qui est une bille rouge de base, très attractive. J'ai déjà fait pas mal de jolies fiches avec. Donc la RRH, c'est une compo fruits de mer à base de crustacés et de poissons. Il y a une forte proportion de sardines et de harengs, ce qui fait que ça fait quand même une bonne odeur. Elles sentent vraiment fortes. Dans la même gamme de la RRH, il y a les pop-up que vous pouvez avoir en 15 mm ou en 20 mm de couleur orange, blanc et rose de mémoire. Dernièrement sorti les pop-up qui a que en orange. Donc c'est pas mal avoir pop-up et dumble. Sans oublier le petit booster qui va bien avec. Comme ça vous avez vraiment toute la gamme en RRH. Moi c'est une bille que j'aime bien. J'ai déjà fait de jolies fiches avec. Donc là on verra bien laquelle des deux déroule. On se revoit plus tard et on fait un débrief un peu plus tard dans la journée. Ben voilà, la session pêche touche à sa fin. 4 poissons, 2 à la RRH, 2 à la Spicy. Donc ben voilà, hein, le job a été fait, les billes sont au top. Pour la RRH, je pêchais avec une bille en 20 et une pop-up en 15. Ça fait un fiche. Après j'ai essayé avec la dumble, ça fait un autre fiche. Et l'autre canne à la Spicy, pareil, une petite bille en 20 avec une pop-up en 15 blanche. Les deux montages pareils et 2 fois déroule. Donc que dire de plus? Au top. Merci Mike Produc et à la prochaine pour une prochaine vidéo. Ciao ciao.